Easy&Fun! Que tal aprender os ABCs? Vamos lá! Uau! Alfabeto fácil e divertido. Vamos aprender os ABCs. Yeah! A, triangular, airplane A. Barrigudo, alligator A. B, G, pé, bread B. B, longas, boots B. C, redondo, cucumber C. C, redondo, cucumber C. D, meia lua, dolphin D. D, sentadinho, dog D. E, dorminhoco, elephant E. E, tromba, elephant E. F, agitada, flag F. F, subindo, fish F. G, redondo, globe G. G, dois círculos, glasses G. H, de mão dada, handshake H. H, levantado, horse H. I, sou eu, I am I. I, sou eu, I am I. J, alto, jump J. J, alto, jump J. K, com bebê, kangaroo K. K, com bebê, kangaroo K. L, sentado, lion L. L, levantada, leg L. M, duas mountains M. M, duas mountains M. N, dobradinha, nap N. N, redondinha, nail N. O, círculo, orange O. O, círculo, orange O. P, de ladinho, penguin P. P, de ladinho, penguin P. Q, quietinho, be quiet Q. Q, cabelo longo, green Q. R, alguém correndo, running R. R, braço aberto, robot R. S, ondulada, snake S. S, ondulada, snake S. T, manga curta, t-shirt T.